9:03. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Uminabot na sa 543,271 ang bilang kan mga Pilipinong narahay sa COVID-19 sa nasyon. Sa case bulletin na ipinalawas kan Department of Health o DOH, nadagdagan ni 9,418 ang bilang kan mga narahay. Nadagdagan man ni 2,113 ang bilang kan mga kaso kung saan uminabot na ini sa 576,352 ang totalmenteng kaso ng COVID-19 sa nasyon. Nasa 12,318 ang bilang kan mga nagadan matapos madagdaganin 29. Sa ngunyan, nasa 29,773 ang total active cases sa nasyon. Yan ang pangalas 9 bareta haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. New Bear Brand Todo Tipid 2.5 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa MaxFit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Paano ka iyan? Marso na naman baga? Petsa 1, tamang-tama. Primera dia po, as in primerong aldaw na naman kan trabaho. Kamong mga nasa gobyerno, budakadaklan kan sa pribado. Sa radyo, duro-diretso. 24 dias ang semana. Minarespeto na naman kami sa gabos na miyembro kan sosyudad asin familia. Kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang takan kaaldawon an mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to an sa tuya dyan na amiga. Ang provincial agriculturist Madam Che Rebeta. Happy birthday tabi sa imo Madam Che. Hali yan sa bilog na staff kan DZGB. Pati na po sa indong lingkod kay Pio Fernandez. Salamat po sa partnership na sa imong ipigko-connect sa DCGB, lalong-lalo na may kinaaraman sa mga manlain-lain na programang agrikultura. Happy birthday, Madam Che Rebeta. Ang sa tuyang Provincial Agriculturist Albay. Budakay Board Member Vic Siga Jr. Ngunyan man yata yung kumpleanyo, ha? Happy birthday tabi sa imo, sir. Sagkod na naman kita ang alas 10:30. Tingog kan banwaan, primerong presentasyon, bulan kan Marso 2021, Lunes, Petsa 1. Giriba-iba kita, katuwang ko dyan sa luwas ang Mega Force Patrol sa News Team. Jomar Jimmy Al, mga kumpare, Ans, Luens and Renz. Sa newsroom, production, research, siyempre, ang nanginginotan dyan, pag-arog naman kaining oras. Si News Manager Mardela. Daing iba, ang samuya pong malalauman, the ever reliable, the jack of all trades, sadit sana pero tian. News Manager Mardela, siyempre sa Production Center, ang angel ng DZGB AM, Angel Mustaza. Ibagan bunjing ang gustong sabihin kan AM, DZGB, Angel Mustaza. Yan. Technical control, the big man from Nabwa. Ang samuya pong Chief Tech. Ramir Bunjing Tanay. Sa Manibela, Henry Boy Mata. Ako po sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. That's me, Tabi and good morning sa mga paraantabay manyato dyan sa Sentro kan Legazpi. Tabi, kumusta lamang gabos yan sa Orosite? Buda dyan sa Peñaranda Street. Kadakul man kitang paradangog dyan. Ano? Sige, standby muna. Good morning dyan kay Sir Ato Lim sa Top Gas, Petron Gasul.
Sa Daraga, good morning tabi sa imo Sir Ato, buda sa bilog na tropa. DZGB Flash Report. Standby all units, duman muna kita sa 3rd District kan Albay, aramuntan sitwasyon. DZGB Flash Report. Pading Jim, location, what's Yes, happening? salamat tabi pinagbibilog niya to ang sarong madugong storya pangyayari kaso banggi. Actually dahil pa nakakanto sa informasyon sa Albay PPO igwanin sarong persona kinarigos nin bala tabi pare sa sarong barangay digdi sa Banwaan ni Kamalig and taud-taud siya naman ang bilog na detalye tungkol sa informasyon na niya dahil ang pinagtatay niya to ang mga data informasyon tanganing mabilog niya to ang presentasyon kan informasyon na niya na nakalap kan DCGB News digdi sa area kan Kamalig. Taud-taud tabi pare mabalik tulos ako bilogon ko na ang detalye informasyon kan pangyaring ini digdi sa Banwaan kan Kamalig. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa inisyal na istorya. Report. Sarong persona ang kinarigos ni bala dyan po sa Kamalig. Pinag-develop ang istorya ano tabi ni Jimmy nasalita pinagbibilog. Flash. Mga follow-up iyan kan mga pangyayari dyan sa satuyang palibot. DZGB Flash. Antabay ka mo, dai po yan tutulungan kan sa tuyang mga pag-iriba dyan sa news team. DZGB Flash Report. Hold on, doro-diretso yan, napag-follow up kan mga istorya. Nasa linya na si Ans Galero. Ans, marhay na aldaw, please go ahead. Tamo, naputol, diretso tayo ha. Sandali muna, okay na si Ans. Maray na aga, Ans, please go ahead na. Yes, maray na aga, Subio, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong pareta, aminado ang Legazpi City Smoke Free Unit na talagang bawas o kaya di masyadong nag-focus sila sa pag-implementar kan smoke-free o anti-smoke free ordinance sa syudad kan Legazpi dahilan sa COVID-19 pandemic. Inan sinabi sa DCGB News ni Smoke-Free Unit Head Jaime Olarte kung sa insayang sinabi na kan nakalihis na bulan kan o kan mga nakalihis na bulan kan taon 2020 na bawasan ang sa indang pag-implementar kini dahil sa nagsulod man sila sa magkakanigong health protocols para sa indang mga empleyado o kaya personahe sa task force alagad sa iyang sinabi na nagdiretso man kirare mas kapano ang pagdakop ninda sa mga violador kan smoke-free ordinance ng syudad, partikular na ining mga individual na kung sa insa na minasigarilyo o kaya minabutugot kan sa indang asukan sigarilyo. Pero kaya nag-focus man o nagdauman sila rin atensyon sa mga tindahan na nagbabayolar kan 100-meter radius sa mga pinagbabawal na lugar kung sa man sinda di pwede magpatinda o magtinda na siring na mga produkto asin man dahil sinda pwedeng magpasindi. Inian kaptang pahayag ni Jaime Olarte ang pamayo kan nasampida ng unit. Kasi pag January kaya ma'am, ngayon dyan naglalako po itong dahil mo na kami naglalako. Kasi during time is yung mga businesses pagdating sa Legazpi, yun ang yung time para mag-renew kasi ng mga permit. Pero sa mga individual, nagdadako po kami. Nag-laylo lang kami during the time of pandemic. Kasi tinakunin na lang po kay konsiderasyon itong mga kababayan ng Legazpenyo dito sa Legazpi. Paano? Kasi siyempre pandemic. Magiging rason nila is pandemic na nga, sobrang ang lumigpit. Wala na kamong puso. Yan madadagong po dito sa mga tao na kaya na pigatamaan lalo pag pigsisita, pigat ako. Kaya medyo naglaylo kami. And at the same time, ipangalagaan ko man sa mga, so para mo na baga ang mga tao man yan na pwede tamaan kang, pero so par kami ni Jobal, yung mga karibanan ta, sa mga team leader ta, dito sa Smoke Free. Tuloy-tuloy pa rin kami na Last year po ma'am, more or less from January to December, more or less 500 individuals. Iba na po dyan ma'am sa mga
tindahan na selling within the 100 meters from school, churches, playground, and so tolerating. Kasi pag January kaya ma'am, Sinabi yan ni Olarte na sino niya nagpamatagos mag-aray kasi nag-espersus may kinaraman sa nasambitan ng bagay. Entras tanto si Jose Balvin ang team leader na smoke free unit, sinabi na more or less, o poco mas o menos 500 ang mga nadakop ninda ka nakalihi sa taon na violador ka nasambitan ng ordinansa alagad sa na taon na magigirari sa rin paagi ng tanganin na mas magpusog pa ang nasambitan ng implementasyon asinman mapundo na ang mga nagkape ng Legaspenyo mas kinaan mga bakong taga Legaspi na nagsisigarilyo sa mga ipinagbabawal na lugar o kaya mga pampublikong lugar dito sa Puyang syudad. Di kanso pandemic tabian, dai man sinang dadako punta dai man ning tawo sa luwas. Yes, tama ka dyan, Sir Pio. O ngunya na medyo turos-turos na, nagpuo naman sinda kang implementasyon. And actually, sabi ni Olarte, si Manny Balvin, sa ngunya na muyanindang hagaton ang suporta man kang publiko, mga barangay officials, may kinaraman sa nasambitan ng bagay ngunyan na nagbabalik na naman giraray ang ngipon sa implementasyon kan smoke-free o kaya anti-smoke ordinance kang syudad niya. Roger, sige kopya tabi-ans. Tabi sa payo ang mga impormasyon haliman sa smoke-free unit kan syudad ng Legazpi kay Bahans Boy sa Mobile, Ans Galero. Salamat an sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Kasabay si Boy sa Mobile. Ige pa, aram nindo, an simple man sa nabagaan tabi bunjing ade. Kung ika masigarilyo, ilugar mo sana. Bako, tayan, dawa magpara ugat-ugat kita dyanin, biyo kitang magtambling nin mga 10,000 times 100 million, tumuro tumbling man kita sa personang magparakumbinsir, dai ka magparasigarilyo, kung gusto niyang magsigarilyo, dai kitang magiginibukaan. Kaya lang, isa lugar manindo kamong mga nagsisigarilyo. Naduman sa nakamuman magharampangan, kamong nagsisigarilyo. Iyon ang logic dyan kan gobyerno. Dapat magsigarilyo ka mo, bako duman sa mga pampublikong lugar, pumaipli man lamang ka mo na ang masusulo na baga, susaindo sana. Bakong subaga, kan kataning mo, na dahil maning pagkakasala, tamas matindi baga, sigun sa siyensya, asin sa medisina, may pag-aadal, ang pinagapod na second-hand smoke is as potent as itong nagsisigarilyo mismo, ang tama sa baga. Yan. Dahil kaming problema, sumigarilyo ka dyan, sundo na matumpos ka rin kasi sigarilyo, dahil kaming labot. Basta dahil ka man mag-apektar sa habo magsigarilyo. Simple man sa nabagaan, logic and bonding. Kung gusto mong umatot, tumalikod ka. Walang yan, tumalikod. Umatubang ka, tanganing ang butobot, duman sa daing tawo. Hindi mo mapipigilan ang pag-utot when you fart. Dahil mo pugulan ang pag-atot. Dumistansya ka lamang. Aning dahil ka makapa-apektar, bako. Hindi mo man sa natabi. Kaya, diyan naman tabi sa mga nag-apprehend, ini bako na masyado duman sa smoke, sa pagsigarilyo, ade. Sa mga nag-apprehend ba na titauanin otoridad kan gobyerno lokal kan Legazpi. Pakimantabi, so sa indong decorum, bako itong sugbagaro, masyado man na urag-urago na bunjing, ade. So proper decorum man tabi, mag-esplikar, magtaong galang, halabaan ng pasensya because kamo talaga nasa printera akan sosyudad o kaya kan pag-implementar kan gobyerno. Dapat igwanin pinag-apo din na psychological testing so kapasitod na dai mag-break while under extreme pressure and dai naglalaog sa utak, dai nag-aambog ang sarong personang tinauaning otoridad kan gobyerno lokal kan Legazpi. Say for instance, membro ka kan anti-smoke free
committee o itong sugrupo na ma-apprehend, igwa kang diretso igwa kang otoridad, dai ito ipaglaog sa utak na minadakulaon ang payo na garo na baga, pardon the word, uragon, ano bonjing? Igwa na yung proseso kaan. Dapat pinag-i-screen anin marhay, kan mga yaon dyan na nag-akseptar kan mga magiging members kan smoke-free team na yan, na igwa ng proper decorum. Ano? Bakit? So, under extreme pressure, permi na dyan na makakasabat ka mo nin resistance. Ano? Violent resistance. Kumbaga, ang ibang ano dyan, near physical resistance na baga bunjing, di ba? Pag madakop ka dyan, yaon na sudadakopon mo, pilosopo. Yaon na dyan sudadakopon mo, illogical. Yaon na dyan sudadakopon mo na masiga-siga kaysa sa imo. O adalan mo ang gabos. You have to prepare physically, psychologically, emotionally, ang sarong miyembro ng sarong enforcement group on how to handle situation when you apprehend kung makahampang ka nin sarong araw ka na dadakopon mo na urag-uragon, pilosopo, palta rason, magamit nin ngaran ning konsisay, apudang ko ngayon, di ba? Dapat arog ka iyan tabi. Igwa ka mo ni nagkakanigong saray-saray na hararom na pagsabot asin pasensya ta. You are clothed with authority and pag igwa na nin otoridad, maski anong sabihon mo, daining laban an ordinaryong tabo, di ba bunjing? Yan, kaya dapat gamiton man an sa tama. Follow up yan ang kikapading Jimmy. Sa mga istorya dyan sa palibot, sige, aramon ta kung ano na follow up na kahitong pinagasabing pinagbadil-badil, kinaregos ni bala, follow up ni kumpading Jimmy na i-flash ka sa bago, unin na po. DCGB on assignment. Nasa linya si kumpadring Jimmy, marhain aldaw pa din Jim, go ahead. What is happening, Bunjing? DCG. Lagi yan na nangyayari. Hello. Sige, go ahead. Kinarigos nin Kinarigos nin bala kung pwesto nin kalibre 45 asi 9mm. Itinanom sa manibaybang party kan lawas kan biktimang si Ronaldo Nate, 35 anyos, may agom, may tulong aki. Alas 6:30, inin na banggi kaso banggi, nangyari, kung sa inyo niya nakaabot na digdi, bilog na informasyon habang nagkakaon sa kusina, familia, may nagkapirang personang armado, ali sa diklom anro minalataw, sagkod na tinaku-taku ang tabi pare, putok din na badil, sabing persona. Trauma, asin para patandan, trabaho kan biktima, mantang blanco pa hanggang sa ngunyan, tropa ni Chief of Police Kenny Tantiado, kung ano ang mayor na motibo sa pambabadil, sa pagsabing gabos na balang ilinuan, sangimot ka na mga badil, anas laog sa lawas kan para uma. Langko pa na mga otoridad kung ano, na motibo sa krimen, mantang sa ngunyan, ayaw na ang bangkay kay ni sa St. Peter Funeral Parlor, yan sa Ciudad Gan, Legazpi. Biktima, kumpadre Jim, ngaran tabi? Ronaldo Nate, sarong simpleng para patangran sa pag-uriilan mo, pag-uma. Opa. Mantang nagkakaon, linosob din nagkakapirang day pamadeterminar na persona puro di badil, duman binurubumbahan. Oo, kasarabay niya sa mga aswagom niya, sa mga aki. Oho, pero siya man lang ang target. Naku, ano o yan, pakipag-ulay niya to sa investigador, kan Kamalig PNP, Police Lieutenant Armando Rivale. Go. Lieutenant Armando Rivale, investigator, chief investigator ni Kamalig PNP. Sir, how true na may na-receive ko mga informasyon na may allegedly binadil sa Naplakat? Kasubanggi mga pokuma sumanios alas 8:20 nagapudik sa police station si Barangay Captain no Pumurakan Barangay Taplakon Kamalig Albay. Ang informasyon natin na unya na saroda sa residente niya si Ronaldo Nate, i-obligasyon 35 anyos, may live-in partner yan tagaduman sa Purok 3, Barangay Taplakon, Kamalig Albay,
binadil da kan mga dainamit bida na lalaki. Ngayon po na-conduct ning investigation so kapulisan kan Kamalig. Kinontak sa mga panduman, mga other law enforcement counterparts para ma-verify so sa area, and then sa mga BIN na-confirm na ayun talaga nangyaring binadil sa harong sa luwas base sa investigasyon kan pulisya, nida ang lalaki nagkakaon sa parte kan kusina ninda, mamanggi na sin sa pamilya. Ining lalaki mayarang naka-squat lang duman sa may kusina, sa may lamesa ninda. Kan bigla sa nang pinaputukan kan mga suspetsado. Base duman sa sarong witnesses na sabi may nasabatan siyang duwang lalaki na nakabonet, duwadaan ang ibahan. Iyo man so nagduman sa harongkan biktima. Mata so harongkan biktima kung hilingon na talagang isolated house ito nasa tahol sa kan mga kan kabasan more or less ay wala katarani 100 meters sa barangay, tapos sa barangay road, tapos wala siyang pagkataraning sulong siya diba, sulong harong lang duman kaya na siya duman sa harong. Yaon so pamilya niya, yaon so agom, yaon so mga aki kanin nahiling kan mga kuan binadil kan mga kan mga suspitsado, nahiling kan mga aki sagot kan ako base sa sa autopsy examination na ginibukan doktor digri sa MHU, igwas siya ning 10 tama ning badil Matindi. pinarigo sa mga parte kan lawas sa mga iba't ibang parte kan ng lawas niya. Anong trabaho niya? Ini pong biktima sa rumah sa ning laborer. Okay. Para kung bagang kuwasa yung trabaho. Iyon kuan niya wala siyang permanenteng trabaho, kundi iyo lang laborer farmer. So na dito ma-establish kung ano ang motibo. Sa ganyan po nag-iimbestiga pa po ang pulisya ng Kamalig para ma-establish kung ano talaga nga tabi na dilining tao ini. Base sa na-recover na evidence, igwa po kaming pigtutubunan na ining mga basyokan bala hali sa 9mm, tapos may saro man kami na recover na pigtutubunan ming sa hali sa caliber 45. Matindi Gagadanon talaga. Base sa tama niya talagang gagadanon siya na gabos na ipinutok na kuan laog sa lawas niya. Saka ginulpi siya kan kan nag-suspect. Nangyay na so bagang kaysa. Yun po pagkatapos kan autopsy, dinara po siya sa kan St. Peter funeral. Yan tabi pa di medyo makaturod triste madugo. Yan. Na pangyari digdi sa barangay Tablakon sa Banuan kan Kamalig. Kung matatandaan haloy-haloy na baga tranquilo an Kamalig dahil mga untoward na mga insidente and actualmente ngunyan siya nga kita naman nakapandaw digdi sa ipatura kan na pulisya. Ngunyan tinaraka bigla na naman ini na pangyari na may binadil matindi pati 10 ang tama ka nasabing persona. Roger, gulpian very clear ang clear intent to kill, bakong to harm, to kill Talagang gagadanon. Ano daw background nat kan primero so binadil simpleng paratangran sa pag-umamasa na. Dinayo pati sa harong. Isolated na wala kataraning pati sa umahan. So there must be something else behind sa crime Under investigation ini kan Kamalig PNP. Sige tabi. Okay, yan tabi pa Ang sa yung mga dagdag na informasyon exclusive sa DCGB. Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB on assignment. Exclusive po yan na finalo up kan DCGB News. Biktima, ang apelyido is Nate. Rolando ba inyong pangaran? Pardon, Rolando Nate. Tama ba? Kan Tablakon, Kamalig Albay.
basado sa inisyal na report kan pulis, investigador ninda, mga investigasyones, nagkakaon kasubanggi, nakatukro nga ni, naka-squat. Harayuan lugar, apartado sa ibang mga pagtaraning, duman binurobombahan kan mga suspetsados, gabos laog sa lawas so bala. So very clear ang intent to kill, not to harass, not to injure lang, pero intent to kill talaga. So ano daw, ano ang background, ano ang rasones? Medyo gunmon, di naman pati sarong, hararom yan, hararom na rason iyan tabi, hararom ang pinag-uugatan, pinaghuhugutan kumbaga, kung natataaraw ang mga pangyayari. Botobot kan pala si Malacanang, standby kumpadre ngali kan masunod tulos. Botobot kan pala si Malacanang at sinyala dapat itaman mga relos. Oras, Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokang Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan gimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot. Mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID Tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda.
Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya, sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tanga ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Convincing. Doro diretso na kita kan bulos pa kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Padingal, Marhain Aldaw Padingal, go ahead na. Yes, Marin Aldaw, expect more infra hali sa gobyerno nasyonal. Ini ang pigalaman basado sa naging pahayag ni 2nd District DPWH, 2nd Engineering District PIO Richard De Jesus. Kasunod kan ginibong inaugurasyon kan Bicol sa nagkampira ang mga water system, nagkatulong water system.
Sa surang na parte kan Ligaspi, duwa sa Bangker 1, daangan saro sa barangay Imalnod, katabang digdi, o kaya mismo ang DPWH, iyo ang nagigibo, considering na mga proyekto, dahil ang pondo kani hali sa gobyerno nasyonal, napiga porsigiman ka na ko Bicol. Pero considering na mga proyekto pare, susog sa informasyon ni Richard Jesus, parte ini kan build program kan gobyerno nasyonal, kung kaya nariparo sa kunyan, digdi sa palibot na talagang puga-puga ang mga patrabaho, pasiring digdi southern area kan Legazpi, pigkapairarom ang mga kali, pigkapairiwas ang mga tinampo, asin may mga opening pa, nina panibagong tinampo. Magin digdi sa Albay District area, nariparo na pig-reblocking naman sa ibang parte kan tinampo digdi, para maging areglado lalo ang mga nahiling tang physical na sitwasyon na ni kan mga proyekto parte ni kan build program na pig-implementar ko niyan kan DPWH. Roger. Yaman pa na informasyon digdi sa Albay District, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Sa mga dagdag na istorya, good morning kay Pading Noel Manalo. Iyo tabi padi. Tama itong sa imong text sa kuya, manunungod duman sa mga tema ta kasubago. Ano Pading Noel? Pading Noel, maray na aga. Iyan pa ano, no? We happen to talk with OIC District Engineer Warren Azotea kan Second District Engineering kaso nakaaging semana. And tama yun na pinagasabi man kan sa indang spokesperson kan DPWH Second Engineering District na si Sir Richard De Jesus. With us not knowing na marhay, taan ibang mga proyektos na pinag-implementar kan segundo distrito nasa hararayong lugar. Pero ining hararayong lugar is intricately connected duman sa pag-aabri na sa mga maabot na panahon soonest, matapos lang ining pandemic, kan daraga ining Southern Luzon International Airport. Ang sabi kayan, dyan sa District Engineering Second, District Engineering, nara Engineer Warren Azotea, buda nara Richard na De Jesus, gabos iyan paano konektado duman sa pagpreparar kan infrastructure niya to para sa posibleng, o bako nga ni posibleng kulit talagang siguradong pagbungkaras ngapit na panahon kan sa tuyang palibot. We must be prepared, sabi na nga ni, nakahanda ang kondisyon kan komunidad sa mga pasilidades, infrastruktura. Takon igwa ka man nga ning International Airport, sa mga feeder roads, connecting roads, mga pwedeng alternate roads. Daiman preparado, tal kumwesta pa paano. Ang sabi nga ni kaya, nara District Engineer Warren Azotea, budan nara Richard De Jesus, ang sa indangani ka na pag-i-implementar kang proyekto is in strict compliance, in accordance duman sa espesifikasyon kan pag-akomodar primero kan volume kan traffic asin sa itong supisada tonelada baga bunjing sabi kan mga aki tinulada tonelada maximum capacity, gross capacity kan mga mag-aaging vehikulos. Kaya yan ang mga road networks na yan tabi. Na nakukonsigir kan sa tuyang mga kongresistas. Say for instance, ining ako Bicol, sara Congressman Alfredo Pido Garbin Jr., sara Congressman Zaldico. Diyan man iyan, ipigpapabulos for us to be structurally prepared. Ngunyan, enkargado man kayan
sa mga teritoryo man, digdi sa segundo distrito, sa Engineer Warren na Azotea. Iyan po ang pinagigibo nila. In fact, digdi nga ni sa may sentro kan Legazpi, dyan sa may Old Albay, dyan gayon sa may BU, igwa dyan yung mga proyektong pigpapagibo yata, so engineering district, tinampuman. Digdi sa may Old Albay district, yan. Gabos po yan, nakaplano, pati ining Duterte Highway. Pati ining Duterte Highway, kasabay iyan tabi. So yan po, tama na report na pinagpapaluas ni Allah, dire-diretso na proyektos na yan, pinagkukonsugir man kan mga kongresistas niya to. That's something na ipigluluwas ta inita, mabuhay-buhayan lamang an sa tuyang mga paraan tabay. Bako itong puro na sa nabaga problema na dumana sa nakita na tuod bonjing, puro problema an ililuwas, nababawawan na igwaman palan, mas dakol nga ni gayon. So mga ipipiparar man na marhay na makakakusog-kusog buot sa mga Pilipino. Iyan. So mga patubig, so, sara Congressman Pido baga, buda sara Congressman Saldico, nag-inagura na naman dyan sa bangkiruhan ito. So, pagtao ni nagkakanigong supply ng tubig, sa irigasyon, pag inom gabos, dyan sa bangkiruhan, because water is life. Yan tabi. Yan, iyan so tasabi kay ito nara Congressman Pido, boda nara Salde, Congressman Saldi ko, ngapit na panahon, apwera kan pag-iiriwalan kan kinaaban ang krudo, pati ang tubig, sa padagos na pagbaba kan supply, produksyon kan tubig, tagulpi na ang deforestation, gulpi na ang over-drilling nin tubig. Uya, naghahanap sinda nin mga lugar na igwa pa ning bastanteng tubig, so tama sa naman na pag-drill, pigigibuan ka na Ako Bicol. Iyan in so far as yung Ako Bicol is concerned, digdi sa segundo distrito. So pag-assure nin supply nin tubig. Duman sa tercer distrito, man, igwa nin pag-aadal baga bunjing. Ako, medyo nabubuhayan kita ning bota. Primero, si Congressman Joey Digdi, enot ko na, Sara Congressman Nando Gonzales kayto, buda si Congressman Didi, ipinadagos baga sa taranuman sa Barangay Bonjing. That is food security. Sagkod na naglakop iyan, digdiman sa segundo distrito, Congressman Joey, pigpapatraining sa mga interesadong organisasyones, individual, including the youth. Pigpapatraining sa nagkakaniguan sa di gobyerno sa pagtanom. Sabi ni Congressman Joey, kabaing kang bill. Ito bagang supig report ni Pading Alcasubago, ini man plant. Tanganing kumbaga, mataparan niya to so pangangaipo, food security. Pati duman sa 3rd District, sa Pulangi, si Adriana Salceda, nagdidistribo man nin mga farm implements sa mga SK organizations. Kasabay na sa pagpatraining, transfer of knowledge sa mga jóvenes kung paano ang pagtanom, tanganing paghali sa kinaban. Kaining mga parao man niya to, the average age kan mga parao man kan Pilipinas, ini pag-aadal po kan gobyerno, kan Department of Agriculture. Pinag-acknowledge man nga ni Senator Cynthia Villar kan Senado, Chairman Committee on Agriculture, ang average na edad kan mga parao mata 50. Sa 50 anyos naan, kulang ang nagsasalida basado sa pag-aadal na bagong henerasyon na tatao magtanom. Ikabunding tataw ka magtanom ki kamote. Igo pa ganin nagtanom kamote buding, dapat dabaga nagkakalay-kalay sukwan. So yagbols. Dapat da nagduduot so yagbol sa daga. Tanganing maunod dara kulang unod. Totoo yan. Langya kabunding. Ang pagtanom ka, tatao ka magtanom ki kamote.
O baga, tatao ka magtanom ning okra. Pagpatalubo kan kung paano, gabos iyan tabi ha. Duman sa Pulangi, the latest na kadagdag ha, sa agriculture fever, sa Pulangi, si Municipal Councilor Adrian Salceda. Tadigdi sa 2nd District, massive na eh. Mas naindot man sa 3rd District. Kara Congressman Didi Cabredo. 2nd District, massive na. Transfer of knowledge, training, seminars through Congressman Joey. Duman man sa 3rd District, sa Pulangi, at least ang Pulangi, dakulaon, mahiwas ang landmass kan Pulangi. Dakula ang tatanuman dyan na pwede. Kung tatao ka magtanom, how to identify kung anong klaseng root crop ang pwedeng mabuhay sa araw kaining klase ng soil. Anong bulan mo pwedeng itanom. Pirang bulan yan bago magtalubo, buda magbunga. Anong kaipuhan kayo na abono. Anong klaseng panahon ang nabubuhay ang mga pananom na yan dyan agrikultural. Gabos yan pinag-aadalan. Now, duman sa Pulangi naman, nakadagdag sa araw kaining revolusyon, si Adrian Salceda, Municipal Councilor, nagdi-distribute kan mga farm implements sa mga jóvenes to encourage them to plant, as in ining mga jóvenes, kung igwa kita nin mga supisyenteng mga jóvenes pa na igwanin kaaraman sa pagtanom, igwa kitang kakaonon na kalunggay, ugbos kamote, balingoy, bako, karabasa, marijuana, walang diba? Diba tama? Antak, sitaw, bataw, patani, bustasa, gunmuan. Iyo baga. Sa totoo lang naman sa 3rd District, nga ning makompensate so aging na mga paraon man niya to paghalikan sa kinaban, igwang masalidang matanom. That's the logic in there na pinagigibo dyan sa 3rd District o particular man ngunyan ni Municipal Councilor Adrian Salceda. Parte kan holistic approach ninda sa manlain-lain na pag-atake kan mga concerns kan sosyudad that includes health, education, ngunyan, agriculture. Uyan baga nagdidistribo sinda dyan nin mga farm implements kasabay so pagpa-training. So it's massive na ngunyan kung hihilingon nindo. Ang pinag-aadram ta bunding, ano man daw sa 1st District, adi? Ay lamang kitang namamati. Ay baga, 3rd District, pino na nara Congressman Nandok Gonzales, pinadagos ni Congressman Didi, Taranuma, nag-aani na nga ni ngunyan. Mga women planters. 2nd District, pinahit naman ni Congressman Joey, training, transfer of knowledge. Pagkatapos, iguanan nin mga nag-enroll sa mga pa-training sa agriculture gabos, pati sa mga farm implements baga, pati nga ni Kabir, nagdistribo si Congressman Joey. Mga manok. Sinabayan man duman naman ni Municipal Councilor Adrian Salceda, Pulangi, mahiwaso niya na landmass, grabe ang pwedeng tanuman dyan. Ang sa indang atake kang problema is su youth, SK organizations, pinagpupo na pa-training, pag-distribute din mga farm implements. Because ining mga youth, pag nagkaigwa din ng sufisyenteng reserba ng knowledge na tatarao magtanom, we can be in a way, in a sense, assured of food security. Parte kang programa dyan na Adrian Salceda sa Pulangi. Food security. Arog po yang kaan kasimple ang mga logic. Pero kaso trabaho na Congressman Joey na paggibonin lay, kongresistas. Trabaho na Congressman Pido Garbin, Congressman Saldico, magibonin lay, mga kongresistas sinda. Trabaho ni Adrian Salceda, Municipal Councilor, magibonin ordinances, resolutiones sa Pulangi. Yaon pa, so pag-atindir kan mga ini, akan pangangaipo kan sa syudad, preparar kita tabi, gabos para sa mga maabot na panahon. So yan po tabi, So yan, kumpesto man balikan ta so kay Adrian Salceda, kumpesto kan sa iyang programa sa agriculture, iyan po
prepare the youth and prepare the community for future agricultural production. Tangan iyo kita nin food security. Mabel ta po, ang tingog kan Banwaan pakalis kan mga hanap buhay, station break, news break, as in hanap buhay giraray. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdara inining helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RightMed, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DCGB, alas 10:03 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nagahanap nin maabot sa 40 na college graduates na estudyanteng Pilipino ang South Korea na gustong mag-masters o doctoral degree sa nasabing nasyon nin libre. Sigun kay Ronel Leranjo, presidente kan Global Korea Scholarship o JKS Philippines Alumni Association, nasasaguton kan Korea sa National Institute for International Education and Development ang istaran kan mga estudyante para sa mandatong 14 dias na isolation, swab test, oras na mag-abot ang mga ini sa South Korea bilang pagsunod sa COVID-19 protocols. Mientras nasisimagon man kan estudyante ang swab test digdi sa nasyon na requirement bago makabiyahe sa luwas kan Pilipinas. Dagdag ni Leranjo na napigdisenyo ang programa kan Global Korea Scholarship o JKS para magtaonin oportunidad sa mga international students na makapag-aral sa universidad sa Korea na sa graduate level degree na makapagpakusog sa magayon na relasyon kan Korea asin ibang nasyon na magpartisipara. Pigakarkulong 1,278 na estudyante ang target kan South Korea na maimbitarans na makapag-aral sa nasabing nasyon na pag-aadalon nguna nin Korean language sa laog nin sarong taon bago maako bilang kandidato sa nasabing programa. Para sa ibang detalye asin kahaputan, pwedeng kontakon ang ph_visa@mufa.go.kr o bisitahon ang link na https bit.ly/37UVTZB para sa mga requirements asin application form. Yan ang pangalas Gis na bareta halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inaldaw po sa Indogabos, iniimbitaran po niya mo kamo na magparehistro na para sa maabot na Mayo 9, 2022 national and local elections. Ang samuyang opisina bukas magpuon Martes sagkod Sabado, poon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Day po kaming laog pag Lunes, tayo'y inaldaw nin pagdesinfektar kan samuyang opisina. Magbisita lamang po kamo sa mga opisina kan COMELEC kung saan kamong banwaan o syudad maboto. Para sa indong kaligtasan sa salud, kaipuhan po nindo na magsulog ng face mask as in face shield sa oras ng pagparehistro. Isiring man, day po paglingawan na magdaranin sa diri nindong ballpen. Sa Setyembre 30 na lang po sa gunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mabalas po asin magparehistro na ngunya na. Inaaldaw po sa Indogabos. Wild. Lalaking birhen. Hey! Oops! Oh yeah! Pio Fernandez. Unbelievable! Maray nga ni taday ang kamerang naglilinig ako digdi sa bunjing niniyo. Basta ka sa namin napahit. Pwerte palan magwiwi dyan sa baba bunjing. Naman sa may puon. Kapag nagwiwiwi ka dyan, may bayad 50 pesos ititao sa imo. Nakako akong 50 duman. O niyo. O niyo, 50 pesos. Niyo. Patunayan mong sa imo ini bunjing. O niyo. Sa kuya na ini de, maning titulo kong kisa ini 50 pesos. I become richer by 50 pesos today. Ano mo, Jake? Kuya na ini, basong ko na singkintang ini. Amurot ko dyan sa baba pag-iwi ko. Duman sa may puon. May pangunton ako, libre na. Albay ka nga, mas ka ng 50 pesos. Sige. Sabi ni sisa ini ni Joe Balbin, so team leader kan Smoke Free Unit kan Legazpi. Good morning, Sir Pio.
Well said po explanation mo. Samuya po sa smoke-free reaction unit ba to? Gabos po na enforcer maging volunteers. May mga seminars po yan na pig-agihan bago sila ma-deputize para magkaigwa ki authority na makapag-issue nin citation ticket, and kung may naginibo man na sala, automatic po yan titanggal sa trabaho and sa pagiging volunteer. Termination of deputation, tama kakapekto yan sa unit asin sa bilog na LGU kan Ligaspi. Remember po, si Mayor ang pinagdadara na imahen kan mga enforcers o agent of person in authority. Salamaton po Sir Pio, more power to your program. Joe Balbin, SFU Team Leader. Salamat man tabi Sir Joe Balbin sa pag-apresyar kan sa muya mandigding mga programa. Well said man po. Pabati man po dito sa lahat ng taga-Iluluan, Kamalig Albay. Sabi ni Mark Gillier Ginilo kan Iluluan, Kamalig Albay, si Malu Atento, Datin Claro, maray na aga man tabi sa imo. Yan po. Nagkakapira niya to man na mensahe sa chat box kang DCGB News Online. Diretso kita kan mga istorya sa luwas. Good morning dyan tabi. sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Maray na agad yan sa Indo. Wakawak na permi man dyan ng DCGB. Kay Sir Eric na Rubio. Yan. Sir Ato Lim, yan sa Tapgas, Petron Gasul. Good morning man tabi dyan sa Indo sa Daraga. Doro diretso ang bulos kan informasyon. Renz, marhay na aldaw na Renz. Please go ahead. What's happening? Naputol. Standby mo na. Sige, go ahead. Yes, marin na agatabi Sir Pio, marin na agas to mga prantabay para sa mga duganyato nga mga bareta, dire-diretso ang gigibuhon na clearing operations man kan lokal na gobyerno kan Daraga. Bako lang digdi sa tinampo. Kundi maging mandigdi sa mga kable, kan mga internet connection, maging man iba pang mga linya, digdi sa mga poste digdi sa sentro ka na Daraga. Na kung saan ka nakaaging Sabado nga ni Tabi Sir Pio, pinuna na ang naunambitan ng proyekto kan Municipal Engineering Office, tapinganot ni Engineer Fiel Montaliana, sigun sa iya na pinaapod gabos na mga representantes kan telcos, digdi sa satong palibot nga nilimpyahan, na mga linya, lalo-lalo naman sa mga kable kan sa indang mga koneksyon na nagakalay-kalay, lalo-lalo na digdi sa sentro, sa mga pinag-aagihan ng mga tinampo digdi sa sentro. Siguro sa iya nagpuon na sindakan Sabado digdi sa may BRTTH, pasiring ini digdi sa sentro, sin pinagalaoman na magin man dyan sa mga hararayong barangay, pasakat digdi sa may parte o sa sur na parte ka na Daraga magin man sa norte, mabisita man ang sa indang grupo kay Riba naman, na mga grupo, mga representante kan telcos na yoan malimpya ka na mga linya dyan sa mga poste. Asin na pinag-iingat nga ni, lalo-lalo naman kan sa inyong opisina, ang mga motorista na kayong kasuban, maka-encounter kayong mga araw kayo ng linya nagkaralay-kalay, tulos na i-report sa inyong opisina dahil minsan ini pa ang nagkakausan ng aksidente, lalo-lalo naman pagkabanggi sa mga bihikulo nag-aaragi, sa mga manlain-lain na tinampo digdi sa sentro. Pinagkaraman, nasa masunod na Sabado ngunya na papunta Sabado, full force naman ang sa indang grupo. Asin sa ngunya na weekdays, nagsagibo sindanin na mga inspection kung sa ina mga lugar, digdi sa Daraga na inuton sa masunod na Sabado, tanganing maklear naman ang mga kable ng telcos, magin man kan mga kuryente, digdi sa palibot. Kiriban man dyan syempre, ang representante kan Albay Power Energy Corporation or APEC. Yan tabi Renz. So parang kundig di sa Legazpi ang kabaing kan Operation Pansit. Roger. Karalay-kalay na sila sa mga poste, kadakul mananggan ngunyan, pinurungot iyan, pigpapakaray kan, nag-instigar kan pagpakaray is the local government unit, kasabay sa mga telcos na nakakonektar na yan dyan manlain-lain plus yung APEC over. Roger tabi Sir Pio. Iyuta, iyan managat, apwera kan ISOR na, nakikrear iyan in peligro. An iba nga ni, baga dyan, Renz, minakalay-kalay na sa sidewalk. Roger tabi Sir Pio. Bata, mga itumbagaan, kung ika madali ka, dipisil na. Ano yan, main thoroughfares mo na. How about so, mga sa interiors, digdi baga ito sa may Washington, sa may Magayon Drive,
palaog dyan sa may Doña Maria Subdivision kay ito, di ba balaog ka na digdi sa may makarnehan ni Masbate, digdi sa may kon. Duma sa inot-inutan, pakalampas mo sa naning diit sa Doña Maria Subdivision, palaog ka digdi sa Magayon Drive, igon nagkaralay-kalay dyan kay itong mga wires man, hali sa mga poste, over. Roger Tabi Sir Pio. Ayan na problema tabi dyan Sir Pio sa may parting Doña Maria, sa may Magayon Drive, na kung sa inyo ni panag-aagi man yan kita nagihan taman na yan. Siguro digdi kay Engineer Piel, nakasabay naman na yan sa indang lilinigon, magin man sa mga yaon digdi sa mga subdivision o magin man sa mga barangay. Kaya nga nilagagan man sa ni kooperasyon sa mga barangay officials. Kung kaso man may mga arog kayo ng senaryo na kung mga nagkalay-kalay na wire, tulos man na i-report sa indang opisina, ang unyan pang may pinababa mismo na kasuguan si Mayor Vic sa mga telcos na makipagtabangan sa lokal na gobyerno para limpyahon iniong mga wire na nagkalay-kalay magin man sa apektado Sir Pio. Nagpapahiling ng abilidad si Mayor. Ano? Talaga naman primerong talagang tinuduhan. So prime water. Roger. Pondo kan sa endong business permit. Aha. Ikadua, so traffic. Roger. Road clearing. 94 ang nakuha. Kanaragak. Halawig na panahon bago na solusyonan ng mga obstruction niya sa traffic lalo sa sentro. Ngunyan, tinira kan daraga. Mayor Vic, di ba? Roger. Ngunyan, o yun naman na mga nagkalay-kalay na warang purunguton yan. O, bako. Nag-clearing sa baba. Ngunyan sa taas naman i-clearing. Yan, clearing sa taas, clearing sa baba. Pero anong mas maray na sistema tabi rin? Anong maray na pag-clearing? Sa baba ka mapuno sa itaas. Mas maray kung sa itaas dapat muna. At tapos pababa. Pababa. At ako yung kaso man magkalat ka, nag-clearing ka sa taas, babagsak mo yung raray sa baba. Ay, totoo. Magayon pala no, sa itaas mo na magpuon, di ba? Roger, Tabi Sir Pio. Oo, tama man. Pero paminsan mas exciting may napuon sa ibaba. Tapos yung mga kuwan kakapaon mo baga simpre. Roger, yun ang gusto ng iba. Oo, kung anong nasa isip mo, bako yan nasa isip ko ha, langya ka. Bako yan nasa isip ko. Matibay sa pa-clearing ni Mayor Vic. Taas, baba, di ba? Roger. Ininot ni Mayor Vic, baba nga una. Roger. Di ba? So, ininot nyo na ni Mayor Vic. So, underground, tapos so prime water baga. So, yan, duman muna sa irarom. Duman yan muna. Kailalim-laliman. Kailalim-ilaliman. Duman muna nagpun si Mayor Vic. Di ba? Roger, Tabi Sir Pio. Luminataw. Paoro itaas ng date si Mayor Vic. Roger. Nunya sa itaas na. Yan. Roger. Oo, di ba? Kaya may pattern na kitang masusunod. Matibay ang fight ni Mayor Vic sa pag-clearing. Sa ibaba pa lang kaoraromingo na magpuon, di ba? Roger. Sige. Dami Sir Pio, abangan persona na progreso kan piligibo man nalakdang kan Municipal Engineering Office magin man kalokal gobyerno sa mga clearing operations. Digdi sa sentro na talagang sunod-sunod na mamatayan naman ang mga pinagigibo kanaw ng bitan ng mga opisyal digdi sa lokal na gobyerno kan daraga. Roger. Yan Tabi Sir Pio, ang magdagdag na barata digdi sa luwas. Rans Luna, TCG Binyas. Salamat, Trens. Kadagdag na istorya dyan sa luwas. Tibay si Mayor Vic. Ano? Ang clearing niya palan bunjing, mapaturo kita kay Mayor Vic. Ang clearing palan pun sa irarom, sa kailalim-ilaliman. Okay na, ready na si Ans. Okay na yan, pakisignal sa Kuya Bunjing dyan sa Indo. Ready naman si Ans, dagdagan tan istorya dyan sa luwas. Ans, marahay na aldaw, please go ahead man. Maray na aga kiraray, Sir Pio, maray na aga sa mga tabay. Lang inikan COVID-19 sa Satuyang Kabikolan, duwasan na Sir Pio, ang naidagdag na kaso ng COVID-19 sa bilog na Bicol, and gikan sa nini sa probinsya kan Camarines Sur, tigsaro ang Naga City asin Bumbon. Ang probinsya kan Albay asin iba pang probinsya dito na unambitan, wala ni na-record na kaso ng COVID-19, pero anas-anas, negatibo ang result kan swab specimen kan na pinagtestman kan DOH-CHD Bicol. Para sa good news na duwasan na ang na-record na bagong kaso ng COVID-19, wala man na-record na bagong COVID-19 fatality sa bilog na Kabikolan na siniguan ni Saruman na nakarecover na partikular na sa probinsya kan Sorsogon. Sa ngunyan sa report kan DOH Bicol, ang total na kaso kan COVID poon pa kan buwan kan Marso 2020, nag-abot na sa 4,723, mantang ang aktibong kaso ta nag-abot sa 454. Pira sa Ligaspi? Ang positive ko niyan, Sir Pio? Roger. Negative, wala kitang positive ko niyan. Minal daw. Yes. Salamat sa mala Diyos. Pagkatapos, sa Albay,
din. Si Roman. Yes. Very good. Salamat namang Diyos. Sige. Tabi Sir Pio, nasa tuyang bagong impormasyon, may kinaraman sa estado kan COVID sa Kabikolan with Boys sa Mobile Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Thank you so much, Lord. Zero ang albay, budaligaspi sa COVID. Puro mga ni Buding sa kuta. All clear naman, Buding. Balik operasyon na. May sikreto dyan, Buding. Nasa linya man si Lowens. Lowens, marhay na aga. Go ahead na. Salamat, Sir Pio. Maray na aga. Asin na maray na aga sa kamusta mga parantabay. Sa mga nagdagdag pagbareta. Pinatong grabing kababalaghan na sarong lugar. Digdi sa probinsya nin Albay. Matapos na sarong teacher tabi, Sir Pio, pinaramdaman aligado ni sarong multo kan mag-print ininin module para sa mga estudyantes niya. Kababalaghan. Roger. Teacher, pinaramdaman ning kakaibang virtud espiritu ka nagpiprint ning module. Roger to the tabi, Sir Pio. What happened? Ini ani ko firmar na makataas din barahibo na pangyayari sa DCGB News ni Diocese and Exorcist Pare Fred Naga na may in-exorcise siya sa lugar na ito na imbes mga adalan ang nagluluwas sa mga papelkan sa rong paratokdo, babay na malungsi. Asin maitog na mata ang minaluwas, arugan sa footage, para magpuplusir ininin siri na bagay, para padayason ng ano man ang multo o maraot na espiritu na maiso na nagpahiling asin nagparamdam sa pag-print kay ninin module sa pagserbi sa mga estudyantes. Uyo, good. Iyoning nasa mga paraan tabay ta sa DCGB News Online, ha? Iyon na video na hiling. Iyon so print out na nagluwas duman na imbis na mga litra o kung ano sa module, ang nagluwas ining makatakot na retratong ininin sarong babae na maitumon ang mata. Correct ka dyan, Tabi, Sir Pio. Sa'y nangyari? Digdi lang, Tabi, Sir Pio, sa probinsya Canalbay, abo na ugarang ipagpunang bitan ni Father Fred Naga kung saan ini nangyari. Ngunyan, si Father Frederick Naga mismo ang nag-informal kaan sa Indo, si nagkapirasan na bagasin ng padi na exorcist digdi sa Bicol. Roger to the Tabi, Sir Pio. Sige, padagos ang istorya. Dahil na idinitalyo ni Father Fred Naga nga ni kung saan ini nangyari kung eskwelahan pa o pribadong lugar por supre sa pagprotekta man kan biktima. Alagad may kinatama sa siring kay ni ang pagirumdom ni Father Fred man sana sa publiko. Lalo na ang mga paratubod sa simbahan na pakusugon nin mas urog pa ang pagtubod asin pagsarig sa mahal na Diyos maski sa ano man nakatibaadan. So, sigun kay Naga, ang mga demonyo dangon yan, naglalagaw-lagaw nagari arog ka na lahayas na hayop. Alagad makakalikay na lambang saro digdi sa paagi kan pagiging marikpat asin maglikay sa ano manakarataan asin magdayupod sa pagsarig ka kay Kristo ngani na dai maging biktima kay ni Tabi, Sir Pio. Iyan na print out na yan, igwa man kopya si Father Fred Naga. Ali yan, Tabi, sa iya Tabi, Sir Pio. Ali yan, okay, di inda ko sana nagkakaot sa isip ko, tibaad mag-interpretar naman ang dibakan, tibaad sa mga espiritu ini kan mga dakul baga sa mga nagluluwas na ngayon, nag-ugot na dahil na kaya sumudyol-mudyol. Dahil man, Tabi, Sir Pio, na ipagunang bitan kung may connection na yan dyan. Pero iyan, Tabi, Sir Pio, ang sarong sa ipinagunang bitan ni Father Fred Naga sa DCGB News, na ang siring na bagay, pakupan iyan talaga si Piprint, nangan na sa teacher, nanatata yan ang nagluluwas sa Piprint niya, imbis na adalan ka mga adik, na mga anseran. Iyo, duman baga sa module, ang pigbubutak, pangalan, ano nga ang pangalan kan arog ka ini, anong lugar nga ini, o ni nga yaman. So, explanation kan lesson, module. Roger. Pag print out, ini, makatakot gari baga sa mga sa horror movie. Oo, Roger, iba, babae pati. Babae na. Mata, o yan o. Ito. Nahiling sa mga nasa DCGB News Online, black and white pati na malung si ata, multo na agad. Mumo na agad, Tabi, Sir Pio. So mga nahiling dito sa mga horror movies, iyo yan, pandok na makatakot na Isus Marios. Sige. Roger. Ano ang sabi ni Father Naga kayan Tabi Lowens, anong advice niya sa publiko in general? Ang advice niya sa publiko, Tabi, Sir Pio, talagang nag-exist ang mga sirig na bagay. Alaga, dahil ini pagtawanin na importansya, kumbaga dapat mas tawanin importansya, ana pagtubod kung pigtatakot ng mga siring na bagay, dahil mag-give up sa pagtubod, dahil lang na nangyayari ngayon, dahil lang na nag-exist dito man na mga maray na mga nilala. Yan, kumbaga yung mga paranormal state, ano? Roger. Yan, si Father Fred Naga, duwa lang sinda. Subarkada ko si Father
Dayo Panesa. Balaguer. Si Father Ding Panesa. Roger. Saro yan sa exorcist digdi sa Bicol. Buda si Father Fred Naga, inda po pang iba. Iyan ang sinan minatumang dyan sa mga araw ka ng mga mal-espiritu. Roger to the tabi, Sir Pio. Oh, makatakot ining ko na ini. Makagurugira po nga ni pagilingon tabi, Sir Pio. Makagirabo. Oho. So, ang sabi ni Father Naga is? Magsaring siya na sa pagtubod. Yan, sige. Oo, Roger, talagang ang mga siring na bagay talagang existido na nangyayari. Ang mas marahay, indikasyon iyan na dapat na publiko, lalo na mga paratubol sa simbahan, Iyo. magpasarig kung nagpapangadji, hindi duro dagdagan. Oho. Kaya kung nagigibo ni Marhay, duro dagdagan man ang paggibo ni Marhay, tanganin ang makalikay sa mga siring kanimpitasyon. But it was expressly acknowledged by Father Naga na talagang igoning araw ka na nangyari. Tayo na nga ano. Roger. Okay, Correct. sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, ang mga kakaibang istorya, halin sa luwas. Ako po, si Luwens Bursi Parsena. Salamat po kan sa idong pagantabay. Beltadahan tayan sa aga. Mga paranormal events. Nag-print ning module sa paratukdo. Nagluwas na imahe. Makatakot na babae. Ay, salamat kan sa idong pagantabay. Sa namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang. Kulang.